Selâm aleyküm, cuma künü epiñiz içün hayırlı olsun. Bugün Qırım işğaliniñ 590-ncı künü, efirde Zaman, studiyada Şevket Amatullayev çalışmaqta. Bugün sabadan Bağçasaray rayonınıñ Plotina köyünde politsiya ve OMON qırşavğa aldı. Yerli sakinlerniñ evlerinde tintüv keçirdiler, esasen qırımtatarlarnıñ. Sakinler bildirgenine köre, politsiya Aqmescitte acele yardım stantsiyasına ücüm etken insannı qıdıra. Bağçasaray rayonınıñ Ğavr, yani Plotinnoye köy sakini Dilâver Abduramanov içün bugünki kün erte başlandı. Saat altı yarımda onı avtomobil işaretleri uyattı. Вышел я из дома и увидел, что полностью вот эти все горы, на, на всех холмах стоят ОМОН. Вот, подошли сотрудники милиции, которые сказали, что они по уголовному делу, что было убийство в Симферополе или где-то, и видели вы этого человека или нет. На что я им все ответил, все, что их интересовало. Они уехали. Yarım saatten soñ beklenilmegen musafirler qayttılar, amma bu sefer olarnıñ ziyareti basqıncı edi. Получается, сотрудники милиции, ОМОН, говорить ничего не дают. Я у них требую документы на обыск, на нахождение на нашей территории, на что они не предоставили вообще никаких документов, кроме того, что показали свои ксивы. Dilâverniñ sözlerine köre, uquqqoruyıcılar onıñ azbar ve mağazını tintüv ettiler. Bu areketler Aqmescit acele yardım stantsiyasına yüz bergen ücüm boyunca alıp barıla eken. Uquqqoruyıcılarnıñ malümatına köre, bu cinayette şeklengen Bekir Nebiyev Ğavrde saqlana bile. Tintüvden soñ doquz qırımtatarnı Aqmescitteki Taqiqat komitetine alıp kettiler. Просто я не могу понять, если не могу понять связь, если привязывают связь к этому уголовному делу, для чего откатывать пальцы, для чего делать анализы мочи? Saba saat 4-ten uquqqoruyıcılar bütün köyde tintüvler keçirdiler. Yerli sakinlerniñ sözlerine köre, umumen Ğavrde 50-den ziyade politsiya avtomobillerini kördiler. Qırım blokadası devam ete. Bugün aktsiyanıñ 20 künü. Sıñır keçitlerinde vaziyet şimdi tınç, tafsilâtlıca Gülsum Halilova bile. Melitopol Canköy elektro keçiş sızığınıñ tamirlev işleri niayet bugün başlandı. Teller şimdi yerde yata. Qazaiy hızmet işçileri endi bir dane tiremeni deñiştirdiler. Bu aqta Qırımnı qamaçav aktsiyasınıñ aktivistleri ve cemaat teşkilâtları ögrendi. Tezden tamirlev işleri yerine keldiler. Aytqanlarına köre, sızıqnıñ yañıdan çalışmasını istemeyler, çünki aynı o Qırımğa ışıq keçire. Вот общественность, которая изъявила желание прибыть на место. Вот что мы можем сделать? Мы не можем. Прекратите пока работу. Пока останавливался перекур. Не нужны эти работы в связи с тем, что восстанавливать линию не нужно, пока Крым оккупирован. Ну, это общественная позиция, позиция причем большинства общественных организаций, которые также непосредственное участие принимают в гражданской блокаде Крыма. Звучало и то, что мы будем проводить энергетическую блокаду, а здесь раз так получилось, то нам не нужно никаких делать дополнительных действий. Ну что ж, раз провода лежат, значит, мы приехали для того, чтобы, видимо, сам Господь так распорядился, что пора начинать и заниматься этим вопросом. Qazaiy hızmet işçileri ise bu vaziyetten memnün degil. Aytqanlarına köre, mında endi 5. Kün çalışalar. Сказал работать, я работаю. Это наша работа. А то уже политика. Мы туда не лезем. Мы делаем свою работу. Это очень плохо. А что, а мы сколько тут жить, что ли, будем или что? У нас тоже дома семьи, все как положено, а мы тут сидим. Bunen beraber mında Dnepro elektroenergetik sistemasınıñ müdiri keldi. Blokadanı desteklegenini bildire, lâkin işni bitirmek içün razılıq istey. Электроэнергия в Крым сейчас поступает по двум линиям, которые идут с Херсонской области со стороны, ну там со стороны Титана заходит. Поэтому, в принципе, эта акция, она больше, я так понимаю, вот, организована для того, чтобы как бы достучаться, услышаться. Aqşam üstü montaj işleri yerinde endi aktivistler çadırlarnı yerleştirdiler, nevbetçilikni teşkil eteler. Gülsum Halilova, Alim Abdulhairov, İslâm Pinka, Oleg Kazıkin, Zaman, ATR. Qırımtatarlarsız Ukraina Qırımnı qaytarıp olamaz. Bu aqta Ukraina informatsion siyaset naziri Yuriy Stets Ukrainadaki Türkiyeniñ elçisinen ötkerilgen körüşüvde bildirdi. Onıñ sözlerine köre, nazirlik devlette olıp keçken vaqialarğa Qırımnıñ tamır halqını celp etmege tırışa. Qırımnıñ qaytarılması aqqında bugün ekspertler de söz yürsettiler. Qırım işğal olunğan soñ ilk sefer resmiy olaraq Kiyevde ilmiy hadimler ve akimiyet vekilleri yarımadanıñ qaytarılması meselesini muzakere etmek ötmek içün toplaştılar. Birinciler sırasında ve yekâne olaraq öz strategiyasını Maydan zakordonnıh sprav fondu işlep çıqardı. Fondnıñ Qırım işleri boyunca yolbaşçısı Andrey Klimenko iqtisadiy ve arbiy variantlarnı teklif ete. Areketlerni tez keçirmek kerekliginde emin. Lâkin böyle areketler neticesinde Qırım sakinleri zarar köre bileceklerini istisna etmey. Arbiy ekspert Sergey Grabskiy bildirgenine köre, şimdi Ukraina arbiy operatsiya keçirmege azır degil. Krımskiye tatarı budut vıtesnâtsa oçen moşçno i ih jdet sleduşçaya deportatsiya. Eto moy prognoz. Svoih lüdey, naşih soyuznikov, da, osobenno ih moloduyu çast, esli mı ih ne vıvezem, ne vıtaşçim ottuda v teçeniye blijayşego goda mı ih poterâem. Eto znaçit, çto mı voydem tuda, kogda mı budem vozvraşçatsa na çujuyu nam territoriyu. Поэтому я вас призываю, как бы, чтобы мы тут не гуманитарничали, да, и не правочеловечничали, да, там вот так, да, или делали это, но с учетом того, что у нас впереди очень жесткий военный период, когда мы будем забирать назад свою землю. Задля досягнення оперативно-стратегічної переваги, якщо ми говоримо виключно про військовий, військову операцію, ми маємо зосередити на тому напрямку щонайменше втричі більшу кількість військ. Тому я і наполягаю на тому, що для проведення ну, так званої хрестомати, е, хрестоматийної військової операції у найближчій перспективі в Україні немає сил і засобів. Таким чином, зосереджуватися виключно на військовому аспекті цього питання це було б помилкою. Ми маємо використовувати ті ж самі засоби гібридної війни, які вдало і дуже уміло використовувала Росія проти нас. Для проведення цієї операції у Криму нам потрібно буде створювати не бойові підрозділи, а власне підрозділи стабілізаційних сил. Rusiye Qırımdan askerlikke çağırğan gençlerniñ sayısı eki kerege arttırılacaqtır. Cenübiy arbiy okrugnıñ matbuat merkezi bergen malümatqa köre, küzde askerlikke biñ genç çağırılacaqtır, bu ise baarge köre eki kerege çoqtır. Rusiyede küz çağıruv kampaniyası oktâbrniñ birinden başladı. Amerika razvedkası açıqlağanına köre, Suriyege atılğan raketalarnı İranğa tüşken. CNN telekanalı bergen malümatqa köre, Kaspiy deñizinden yerleşken gemiler atqan raketalarnıñ eñ azından dörtü İran kökünde patlağan. Rusiye ise bu malümatnı red ete. Moskva sakinleri Rusiye Suriyede ötkergen arbiy operatsiyanıñ kelecegini muzakere ete. Suriye ruslar içün Afganistanğa çevirile bilgeni sakinlerini qorquzmay. Soravnı Nastoyaşçeye vremya keçirdi. Ya daje privetstvuyu vse deystviya Putina. No tam je vse-taki naši voyennoslujashçie. Nu, ya dumayu, çto vse budet normalno. Navernoye. Nadeyetes prosto ili Ya uverena v etom. No eto je opasno, eto voyna, tam voyuyut, strelyayut. Nu i çto? Vidimo, u nas naši rukovoditeli, navernoye, dumayut i soobrazhayut, çto delayut. Putinu mı vse doveryaem. Ne dumayu. Ya za Putina. Boimsâ. Oçen boimsâ. I voobşe voynı boimsâ. A vı pri etom ne şçitayete, çto nado podderjivat kak-to vot ofitsialnogo prezidenta siriyskogo Asada? Siriyskogo? Da. Ya ego voobşe ne znayu. Net, net, ne boyüs. Naşa boyevaya tehnika luçşaya v mire, a mujiki vo. Seyças tut proishodit toje eyforiya po Putinu, a realno çem eto vse grozit strane, ya ne znayu. Bugün rusiyeli muhalifetçi Boris Nemtsov sağ olğan olsa, 56 yaşını tolduracaq edi. Onıñ qızı Janna babasınıñ dostlarınen hatıra kontsertini teşkil etti. Nemtsov kömülgen mezarlıqta ise baş taş tiklediler. Boris Nemtsovnı bu sene fevralniñ 27-sinde Kreml yanında atıp öldürdiler. Bu iş boyunca beş çeçenni yaqaladılar. Taqiqat bildirgenine köre, Nemtsovnı sanki islamğa qarşı olğan lafları içün Öldürgenler. Nemtsovnıñ soy-aqrabası ve tarafdarları ise öldürüv siyasiy sebepten olğanında eminler. Я уверен в том, что в России когда-нибудь в недалеком будущем все будет по-человечески, все будет так, как мечтал Борис, за что он боролся. За что он отдал свою жизнь. Сегодня уже ясно, что с Немцовым расправилась власть действующая. Вина полностью лежит уже на всей власти целиком. Неважно, кто заказывал, кто организовывал, а кто покрывал организаторов и заказчиков убийства этого политического теракта. Власть, которая устраняет своих политических э, противников таким образом, она недостойна ни уважения, но достойна презрения. Kezlevdeki ukrain mektebiniñ sabıq müdirine qarşı cinaiy iş açtılar. Olga Timoşenko Qırım işğal olunğan soñ yarımadada çoq çalışıp olamadı. O, Kiyevge köçmege mecbur oldı. Ukrain vatanperveriniñ tarihı bizim levhamızda. Хіба це можна забути? Якась така дивна річ, коли час проходить і, здається, ти мав би забути, а якісь деталі загострюються все більше і більше. İşğalniñ inceliklerini Olga Timoşenko közyaşsız hatırlap olamay. Bir yıl evelsi ukrain mektebiniñ müdiri Kiyevge yol aldı. Hatırlay, ta referendumdan evel kazaklar mektepke kirip, Ukrainanen bağlı bütün şeylerni yoq etmege başladılar. Bu sanki qorqunçlı tüş edi. Під'їхали ці козаки самооборонці, побачили прапор України в холі школи, почали його, що це таке, там рвати, шматувати. І е, діти кинулися на допомогу вчительці, яка намагалася захистити прапор. Я думала, що це буде великий відгумін у місті. Amma yoq, vaqtınca tınç oldı, referendumdan soñ mektep felâket merkezine çevirildi. Rusiyeniñ epsi duşmanları, bu sırada müdir, oca, talebe ve olarnıñ ana-babaları. Soñra ise bazı ocalar asıl yüzlerini kösterdiler, Timoşenko bunı iç beklemedi. Я не могла збагнути, що відбувається, коли моя вчителька казала, вчителька географії, людина з вищою освітою, вона казала про те, що та ну, нам Путін за Севастополь буде столько платить денег за, за флот, що ми просто будемо лежать всі на дивані і нічого не делать. Жартують вчителі, кажуть, ну це в нас така зарплата за зраду. Це доплата за зраду. Satqın memurlar oña basqı yapmağa başladılar, o ise işinden ketmege mecbur oldı. Şimdi Kiyevdeki mektepte yolbaşçılıq yapa. Amma Qırımda oña qarşı eki cinaiy iş açıldı. Onı teraktnıñ teşkil etmesinde qabaatlaylar. Amma onıñ talebeleri buña işanmaylar ve bağ tutmağa devam eteler. Ну, як твоє навчання? Добре, тільки но почалось цей тиждень. А так до цього просто тут була. А, Ви в Крим їздили хоч цього року чи ні? А, їздили. Що там, що там влітку в Криму? Ну, так. Al-azırda mektepte biñ talebeden 160-ı Qırım ve Donetskten kelgen balalar. Elvina Seydbulayeva, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Bu senesi Barışıq Nobel mukâfatına Tunisniñ Milliy dialog kvarteti nail oldı. Bu sene laureat tahminen bir million dollar mukâfat saibi oldı. Kvartet bu mukâfatnı 2011 senesi olıp keçken Yasemen, yani Jasmin inqilâbından soñ demokratiya inkişafına isse qoşqanı içün aldı. Nobel komitetinde bildirgenlerine köre, bu sene Barışıq premiyasına 276 namzet kösterildi, olar arasında Almaniya yolbaşçısı Angela Merkel de bar edi. Çoqlarda aynı o ğalip çıqacağında şübe yoq edi. Bunen beraber namzet olaraq Papa Rimskiy de kösterildi. Квартет здійснював роль посередника і був рішучою силою для просування мирного демократичного розвитку Тунісу завдяки великому моральному авторитету. Keriç parom keçiti kene de öz işini toqtata bile. Ava fenalaşqanı sebebinden oktâbrniñ on dörtüne qadar parom muntazam qatnamaycaqtır. Morskaya direktsiya bildirgenine köre, bu künleri Keriç boğazında küçlü yeller olması beklenile, saniyede tahminen 21 metr esecektir. Bu soñki haberimiz edi. Efirimizni Krımskiy reportör devam ete, soñra ise Büyük kino. Raatlıq künleriñizni ATR ile keçiriñiz.